tere , kes võidab täna ? No ma olen üsna kindel , et Elina võidab . Aitäh . Tere , kes võidab täna ? Elina Nechayeva . Thank you . Tere , kes täna võidab ? Ragnar tutvustab , kes võidab , aga minu jaoks , minu lemmik on Elina . Merci .